Bah, ce sont des nateurs né. Sau soit comme quand tu es YouTube, j'aime le partage. Tu es YouTube, j'aime le partage. Que bien co bom non, trai rồi lại chấm nó đăng pizza bà đăng từ căn là tầng ọc này. Thế này cứ những video thay mới tiết để tạo tầng từ năng expression du boot cứ biến này tha sầm luôn vào hà sập để tạo tầng từ năng co bom non ở vài mùi, ok? Trước số mở cả pra bao nhiêu thì je pra l'expression du bout pour utiliser pour exprimer une intention, un objectif, un résultat souhaité. Thế cứ dương pra l'expression du bout nó cứ đồng bấy để gì on pi vậy để dương chọn thưa intention thì pi cứ giờ pi vật thâu bầm non dương muối thì bấy cứ dương pi là tập hóa để dương chọn bàn, ok? Chứ số mở cái na dương thì dương pi rom rồi còn dương pi ở vậy để dương chọn bàn nước cứ về miền pi đặc biệt để cái gì thì mỗi cứ này tao đi miền pour plus infinitif afin de plus infinitif hay thì pi cái miền pour que afin que plus subjonctif hay tao nói bần tích tiên cứ dương đang thà hai đấy bao nhiêu pra infinity hai đấy bao nhiêu pra subjonctif bu là hai ấy bà xin chỉ biết bằng hai dòng pi bút và thâu bầm nón đôi từ khía trăm bạch miền pra pi đang thờ ấy nè pra từ mũi thứ ba này mẹ đấy, ok? Sau một trăm tu sửa nào số một je ferai tout mon possible pour que rồi có afin que pi nó pra mũi nào các bạn này nè nè tao nói je pra pour que các bạn afin que các bạn này, ok? Je ferai tout mon possible pour que afin que nous soyons tous ensemble. Mình thắc nhóm năng thưa group bạp giang, ok? Nhóm năng thưa group bạp giang. Tout mon possible mình thắc thưa group bạp giang tam là tập hiệp của một nhóm. Pour que afin que nous soyons tous ensemble. Ok? Trong bài này ní cứ mình thắc nhóm năng thưa group bạp giang tam là tập hiệp được nhóm ai thưa từ ba năng đạm bay. Ôi bộ dương đó ạ, ba nơi chủ mùi khăn địa. Nous soyons tous ensemble. Bộ dương ta ọc này nó ba nơi chủ mùi khăn địa, ok? Trước tông này bây giờ thì nó pra pua cơ của bạn, afang cơ của bạn này. Còn tại nơi khăn clear ní, xong này tông này phải đứt mờ. Chứ khơi nhé, soyons. Vì cứ chia tùm rung cái kế subjonctif, ok? Tùm rung subjonctif. Trước số ta hai đấy bạn chỉ dương pra subjonctif cái lại nữa. Hai đấy dương mình pra infinitive tới sau mờ nữa. Đời xa tại tổng điểm nơi khăn ông khăn đi dừng khơi thế pour que afin que, ok? Vì pro tha ai lấy dương thưa ca priệp thiệp khăn sân á dương thưa ca priệp thiệp khăn sân nằm bây giờ nghi sửa rồi hai đấy bạn dương pra subjonctif cái này đi chỉ một đồng pour que afin que hai đấy bạn dương pra infinitif sau một thì họ còn này je ferai tout mon possible pour afin d'être là. Số mở nữa cái này nó dương pro subjonctif pi pro này tao này sẽ kết khơi thế pro thiên nè je nous pro thiên pi nó cứ khó này nữa pro thiên khó này nó không clear nè pro thiên tí mũi cứ je pro thiên tí pi cứ nous đối với này dương pro subjonctif, ok? Ta ta xong cái này mở khả năng vậy je ferai tout mon possible pour d'être là afin d'être là, ok? Một đầu tiên je ferai tout mon possible pour d'être là afin d'être là. Pra mũi nữa các bạn này. Tôi đã khơi thế nó phải cứ dùng pra infinitive être. Vì pru ấy nơi không clear ní ta pro thiên vía đôi kia được khó khăn liền. Pro thiên vía cứ đôi kia thì je đôi kia nữa, je khơi nhé. Pour d'être là nên na cái nơi tì nụ cứ giờ đó đại thì trong bậc thiên tầng pi nó cứ đôi kia cái nào bậc thiên đôi kia cứ dương pra pour de afin de, ok? Nên chứ bốc cho môi infinitive mình ai bốc cho môi nó subjonctif đây cái lại này bàn này, ok? Hãy số tháp pour de afin de nữa đôi kia cho môi nó là pour que afin que đấy đôi từ kia thế nó nói nhé, ok? Pour
être là afin d'être là ចឹងន័យរបស់វា pour être là ឬក៏ afin d'être là នេះគឺមានន័យដូចតែគ្នាទេអត់ខុសគ្នាទេណាអូខេដូចយើងនិយាយគ្នាអំបញ្ញមកអញ្ចឹង pour que និង afin que នោះគឺមានន័យដូចតែគ្នាទេយើងចង់ប្រើមួយណាក៏បានដែរអូខេប៉ុន្តែយើងត្រូវតែច្បាស់ថាទម្រង់នៅពីក្រោយវាជា infinitive ឬក៏ជា subjunctive ប៉ុណ្ណឹងហើយបន្តមកទៀតបងនេះសូមកន្លែងមើលកន្លែងនេះគឺសំខាន់ណា clear ដែលយើងឃើញខាងលើនេះគឺសុទ្ធតែជា clear ស្របឥឡូវយើងធ្វើ clear នោះទៅជា clear បដិសេធបន្តនេះ je veux dire très pour ne pas manquer cette fête នៅពេលនេះគឺយើងត្រូវតែដាក់ ne pas ហ្នឹងមកជាមួយគ្នាតែម្ដងណាពីព្រោះជាទូទៅកាលណាយើងនិយាយពីបដិសេធយើងតែងតែនឹកឃើញថាយក ne pas ហ្នឹងដាក់សងខាងកិរិយាសព្ទទៅគឺវាទៅជាទម្រង់បដិសេធដែរឧទាហរណ៍ថា je vais à l'école ទៅជា je ne vais pas à l'école អូខេប៉ុន្តែនៅក្នុងទម្រង់នេះគឺយើងប្រើ ne pas ជាប់គ្នាតែម្ដងណាមិនមែនដាក់វានៅអមសងខាងកិរិយាសព្ទទៀតទេអូខេខ្ញុំមាន expression ជាច្រើនសូម pour plus non ឬក៏ envie de plus non ដើម្បីនិយាយអំពី expression de but ឬក៏និយាយអំពីគោលបំណងគឺយើងមានពាក្យ pour plus non envie de plus non ឥឡូវសូមអ្នកទាំងនេះពិនិត្យមើលឧទាហរណ៍ le nouveau maire a beaucoup fait pour ឬក៏ envie de l'amélioration de la ville ជានៅកន្លែងនេះគឺយើងមាន pour ហើយយើងមាន envie de មានន័យថាពីរនេះយើងប្រើមួយណាក៏បានដែរបានដូចគ្នាហើយពីរហ្នឹង pour គឺ plus non envie de ក៏ plus non ដែរមានថាបើសិនជាយើងចង់ប្រើ pour ក៏យើងអាចប្រើបានដែរហើយបូកជាមួយ non មកហើយបើសិនយើងចង់ប្រើ envie de ក៏យើងអាចប្រើបានដែរបូកជាមួយនឹង non ដូចគ្នាបូកជាមួយនឹងនាមដូចគ្នាឥឡូវសូមអ្នកទាំងនេះពិនិត្យមើល clip នេះខ្ញុំអានម្ដងមួយ Le nouveau maire a beaucoup fait pour l'amélioration de la ville ឬក៏មួយបែបទៀត Le nouveau maire a beaucoup fait en vue de l'amélioration de la ville ចឹងនៅកន្លែងនេះគឺជា expression du but ហើយកន្លែងនេះគឺជានាមនេះយើងនិយាយថា pour plus non pour plus non នេះគឺជា non អូខេ en vue de plus non ចឹង clear នេះមានន័យថា le nouveau maire មានថាអភិបាលក្រុងថ្មីគេថាអភិបាលក្រុងថ្មី a beaucoup fait គាត់បានខិតខំធ្វើការច្រើនណា pour l'amélioration de la ville ដើម្បីអភិវឌ្ឍដើម្បីធ្វើវាកាន់តែប្រសើរឡើងណាធ្វើឲ្យទីក្រុងហ្នឹងកាន់តែអភិវឌ្ឍកាន់តែប្រសើរឡើងកាន់តែមានហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធហ្នឹងល្អឬក៏សុខសុវត្ថិភាពហ្នឹងល្អខ្លាំងទៅណាមានន័យបែបហ្នឹងចឹងនៅក្នុងនេះទាំងនោះឃើញហើយ pour plus non en vue de plus non ណាអូខេចឹងទាំងនេះកន្លែងនេះខ្ញុំចង់ទាញចំណាប់អារម្មណ៍ថានៅពេលដែលយើងប្រើ pour plus non នេះពីរហ្នឹង pour plus non ហ្នឹងគឺវាអាចនៅខាងដើម clear ក៏បាននៅចំកណ្ដាល clear ក៏បានយើងឃើញមើលកន្លែងនេះគឺកណ្ដាល clear ប៉ុន្តែយើងក៏អាចដាក់នៅខាងដើម clear បានដែរឧទាហរណ៍ថា pour l'amélioration de la ville virgule le nouveau maire a beaucoup fait អូខេបានដូចគ្នាចំណុចបន្តទៀតគឺយើងមាន pour plus infinitive ឬក៏ afin de plus infinitive សូមមើលណា pour plus infinitive afin de plus infinitive អញ្ចឹង pour បូកជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទដើមឬក៏ afin de បូកជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទដើមមកដូចគ្នាអូខេសូមពិនិត្យមើល pour ឬក៏ afin de ខ្ញុំដាក់បែបនេះមានថាយើងអាចដាក់មួយណាក៏បានដែរទៅនេះអាចប្រើ pour ក៏បានអាចប្រើ afin de ក៏បានដែរ pour réussir ឬក៏ afin de réussir cette recette suivez bien mes conseils អូខេ recette គឺអាចជាមុខម្ហូបអីចឹងមួយមកអញ្ចឹងគេថាដើម្បីណាដើម្បីជោគជ័យជាមួយនឹងមុខម្ហូបមួយហ្នឹងត្រូវតែធ្វើតាមដំបូន្មានរបស់ខ្ញុំជាយើងអាចប្រើថា afin de ក៏បានយើងប្រើ pour ក៏បានណា
pour réussir cette recette suivez bien mes conseils afin pour các bạn afin de các bạn réussir cette recette suivez bien mes conseils បានដូចគ្នាណាបន្តមកទៀត il a fait beaucoup d'efforts pourឬក៏ afin de progresser en allemand ជាមាន pour ជាមាន afin de សូម il a fait beaucoup d'efforts pour progresser en allemand ខុសគ្នាណាខាងលើគឺ pour plus non ខាងក្រោមគឺ pour plus infinitif អូខេបន្តមកទៀតយើងក៏អាចនិយាយបានថា il a fait beaucoup d'efforts afin de progresser en allemand ជំនឿថាគាត់បានខិតខំខិតខំប្រឹងប្រែង effort នេះមានថាខិតខំប្រឹងប្រែងណាចឹងគាត់បានខិតខំប្រឹងប្រែងខ្លាំងមែនទែនដើម្បីឲ្យភាសាអាល្លឺម៉ង់របស់គាត់គឺរីកចម្រើនណាឲ្យបានផលប្រយោជន៍ឲ្យបានកើនឡើងជាងមុនដូច្នេះទាំងនោះសូមពិនិត្យមើលយើងមើលកន្លែង remarque pour និង afin de pour plus infinitif peut-être en tête de phrase ou non ចឹងកាលណាយើងប្រើ pour គឺយើងអាចដាក់វានៅខាងដើម clear ក៏បានឬក៏មិនដើម clear ក៏បានដែរអត់បញ្ហាទេប្រើបានដូចគ្នាណាមិនប្រកាន់ថាឲ្យតែឃើញ pour ដឹងតែនៅពីមុខ clear ទេមិនមែនទេ afin de est d'un registre plus élégant que pour គេថា afin de នឹងដូចគ្នាគឺមានន័យដូច pour អញ្ចឹងប៉ុន្តែជាទូទៅ afin de គឺវាជាភាសាមួយដែលគេប្រើទៅវាលយវាល្អជាងការប្រើ pour អូខេបន្តមកទៀតគឺខ្ញុំមាន pour que តោះនេះចំណាំឲ្យ pour que កាលណាគឺភាគច្រើននៅពីក្រោយវាជាទំនុក subjonctif អញ្ចឹង pour que plus subjonctif ឬក៏ afin que plus subjonctif អូខេទាំងអស់គ្នាសរុបមកវិញណា pour plus non envoie de plus non pour plus infinitif afin de plus infinitif pour que subjonctif afin que subjonctif ទាំងអស់នេះគឺមានថាដើម្បីណាដើម្បីមានថាគោលបំណងយើងធ្វើអ្វីមួយមានន័យអញ្ចឹងសូមមកបន្តទៀត pour que ឬក៏ afin que tu puisses venir je vais changer la date de dîner chez moi ម្ដងទៀត pour que tu puisses venir je vais changer la date du dîner chez moi មានន័យថាដើម្បីឲ្យណាឯងហ្នឹងអាចមកបានខ្ញុំត្រូវតែផ្លាស់ប្ដូរការបរិច្ឆេទណាដែលយើងញ៉ាំអាហារជុំគ្នាពេលល្ងាចហ្នឹងនៅផ្ទះខ្ញុំចឹងយើងក៏អាចប្រើថា afin que tu puisses venir je vais changer la date du dîner chez moi បានដូចគ្នាណាដើម្បីអាចឲ្យឯងនឹងមកបានណាខ្ញុំត្រូវតែផ្លាស់ប្ដូរថ្ងៃបរិច្ឆេទអូខេថ្ងៃខែដើម្បីឲ្យអាចឲ្យឯងហ្នឹងមកផ្ទះខ្ញុំញ៉ាំអាហារពេលល្ងាចបានជាមួយគ្នាអូខេមានន័យបែបហ្នឹងអញ្ចឹងកន្លែងនេះតើនេះប្រើ pour que ក៏បាន afin que ក៏បានដែរប៉ុន្តែទម្រង់វានៅពីក្រោយគឺបូកជាមួយនឹង subjonctif នៅតនេះអានេះគឺជា subjonctif យើងឃើញ subjonctif អូខេសូមមកបន្តមកទៀត vous pouvez intervenir pour qu'on fasse moins de bruit ឬក៏ vous pouvez intervenir afin qu'on fasse moins de bruit មានថា vous pouvez intervenir មានថាអន្តរាគមន៍មានថាអ្នកអាចអន្តរាគមន៍ដើម្បីឲ្យសំឡេងហ្នឹងវាថយចុះមានថាកុំឲ្យវាឡូឡាសំឡេងនឹងរំខានពេកអញ្ចឹងណាបងប្អូននេះមានន័យបែបហ្នឹងអូខេដូច្នេះដើម្បីនិយាយអំពី but និយាយអំពីគោលបំណងវត្ថុបំណងអីមួយគឺយើងមាន expression ជាច្រើនណាបន្តពីមុនវីដេអូមុនគឺអ្នកទាំងនេះបានឃើញ expression មួយចំនួនហើយថ្ងៃនេះទៀតគឺខ្ញុំមាន expression ច្រើនគូទៀតណាទាំងអស់វាសរុបបញ្ចូលនេះទៅគឺវា6 expression ទៀតហើយសូមបញ្ជាក់ថានេះគឺជាការដកស្រង់ខ្លះទេមិនមែនទាំងអស់ទេដូច្នេះមានន័យថាដើម្បីនិយាយអំពី but គឺយើងមាន expression ជាច្រើនពាក្យជាច្រើនដើម្បីនិយាយណាអូខេ un but
ok ông pi cô bầm non dưỡng ông pi và thô bầm non dưỡng ok số m son but est clair mais ta cô bầm non bao quát cái số ba est clair obtenir ce poste à tout prix គោលបំណងរបស់គាត់គឺទទួលបានប៉ុស្តិ៍ហ្នឹងទទួលបានការងារមួយហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងយើងមានមួយទៀតគឺ avoir pour but de avoir pour but de សូមឧទាហរណ៍ il a pour but de gagner beaucoup d'argent très vite អូខេមានថាគាត់ហ្នឹងគឺគាត់មានបំណងណាចង់ស្វែងរកប្រាក់ចំណូលហ្នឹងឲ្យបានលឿនអូខេ il a pour but de gagner beaucoup d'argent très vite dans le but de elle étudie les mathématiques dans le but de se spécialiser ensuite dans la recherche aéronautique មានន័យថាគាត់នាងហ្នឹងគាត់សិក្សាមុខវិជ្ជាគណិតវិទ្យាដោយនាងហ្នឹងមានគោលបំណងចង់se spécialiser មានថាចង់មានជំនាញហើយបន្តមកទៀតគឺនាងចង់ធ្វើការស្រាវជ្រាវទាក់ទងទៅនឹងaeronautic នេះគឺមានថាខាងផ្នែកអវកាសមានថាការហោះហើរការអីចឹងមកអូខេអញ្ចឹងពាក្យទាំងអស់នេះគឺយើងអាចប្រើបានដើម្បីបង្ហាញអំពីអូខេ avoir pour but de ហើយមួយទៀតគឺ dans le but de ណាគឺនិយាយពី expression ដូច but ដូចគ្នាបន្តមកទៀតយើងមើលមួយទៀត avoir peur de ឬក៏ avoir peur que il s'agit d'un but non désiré ok il n'a rien dit il avait peur d'être puni មានថាគាត់អត់និយាយសោះគាត់ខ្លាចយើងនឹងដាក់ទោសគាត់មានន័យអញ្ចឹងពួក qu'on ne le punisse pas យើងឃើញអញ្ចឹងគាត់អត់និយាយទេខ្លាចពួកយើងនឹងដាក់ទោសគាត់មានន័យអញ្ចឹង avoir peur de plus non avoir peur de plus non សូមមើល il conduit toujours très lentement il a peur d'un accident il conduit toujours très lentement មានថាគាត់បើកបរយឺតណាជាប្រចាំគាត់បើកបរយឺតពីព្រោះគាត់ខ្លាចមានគ្រោះថ្នាក់មានន័យអញ្ចឹងណាមួយទៀតគឺ avoir peur de plus infinity elle mange peu parce qu'elle a peur d'être malade ហើយនាងញ៉ាំតិចអូខេនាងញ៉ាំតិចពីព្រោះនាងខ្លាចឈឺខ្លាចអីចឹងមកអូខេអញ្ចឹងនេះគឺជាវីដេអូបន្ថែមតើតើទៅនឹង expression début ហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងនេះទទួលបានចំណេះដឹងបន្ថែមណាតើតើទៅនឹងការប្រើប្រាស់ការសម្ដែងអំពីគោលបំណងវត្ថុបំណងអ្វីមួយហើយបើសិនជាអ្នកទាំងនេះយល់ថាវីដេអូនេះមានសារៈប្រយោជន៍សូមជួយចុច Subscribe ចុចសញ្ញារូបកណ្ដឹងចែករំលែកឲ្យបានច្រើនណាហើយយើងជួបគ្នាវីដេអូក្រោយៗទៀត Merci beaucoup